Eba, bárshe-bárshege assalawma áleykum. Amansızlar ma? Sizler menen Ridva. Al, bizler jaqınnan уже baslawǵa tayınbız. Jigitlerge ID, parol barlıǵı tapsırılǵan. Чё tam, búgin oyın kóriwge tayınsızlar ma? Oyın kóreyik. Taǵı da, taǵı da oyın kóremiz. Bizler de kireyik. Búgin oyın kórsetemiz dep barlıǵı tayarlanıp kelgen. Hár jaqlama tayın bizlerdiń olar. Ne gáp? Ne gáp? Kimniń qollawshıları bar búgin? Kimnen qanday rezultat kútemiz? Rezultat каждый matchta strimde kórsetip otıramız, jigitler. Biraq 3 minut keshigemiz. Каждый matchtıń, hár bir matchtıń ortasında plyus 3 minut задержка boladı taǵı da. Просто otıramız qarap. Degende rezultat kóremiz, basqasın kóremiz. Biz sol waqıtta sizlerge rezultat 3 minut plyus, matchlardıń arasında 3 minut sozılǵanı esabına bizler sizlerge, 3 minut ne bolıptı, jigitler, á? Зато búgin qaysı komanda qanday rezultat kórsetkenin сразу sol momentte sonıń esabına bizler sizlerge usınıp otıramız. Strimde kórsetemiz, taǵı da kanalda kóremiz, kim qanday rezultat, ósti ma, tómenledi ma, barlıǵı. Bul Qaraqalpaqstan eSport PUBG Mobile boyınsha turniri. Bári Qarekeń. Ózimizdiń qarapayım balalar. Tak, taǵı da. Barlıǵı kirip boldı. Jigitlerimiz. Oyınnıń kókesi, kibersporttıń mákanı, bul Qaraqalpaqstan, jigitler. Aldaspańlar. Paroldi kommentariyaǵa taslawdı umıtpań. Jigitler, kommentariyanı kesh oqıyman, taǵı da baǵana ayttım ǵoy demeńler. Sebebi strimdi keshigó, 4 minut задержка bar. 4 minut задержка, yaǵnıy 4 minut keshigó. Yaǵnıy sonıń arqasında stream sniper degen zatlar bizde bolmaydı. Eba. Tak, taǵı da. Oyınshılarımızdıń dizimine qaraymız. Slotlar barlıǵı berilgen. Sebebi gruppalarına qarap, oynawǵa, oynamawına qarap izbe-izligi keltiriledi. 13:37 ornında RJ. Ornında Kings Power. Ornında Turan Boys. Álbette, ornında Predators. Black. Jaylasa almay atırıptı. Qarekeń. Bul ornında Murat Esport. Ornında Fireball Rangers. Ornında Fire Family. Ornında Magic Team, MG ornında, Respublika Qaraqalpaqstan, RK ornında, Zver ornında, taǵı da Tem Qarekeń ornında, Predator ornında, Fire Family Boy ornında, The Games ornında, MKS ornında, taǵı da MKS ornında. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń jigitleri barlıǵı da. Tak. Kayannan top 1 kóremiz. Neshe meter задержка? 4 meter задержка. Uslap qalaman. Oyınlar baslap ketti, jigitler. Уже bul hesh qanday emes, bul final. Kóp komanda qatnasqan uqsaydı, ya, gruppaǵa bólsek. No, onday emes. Qaraqalpaqstan, 24 komanda ortasında, Qaraqalpaqstan úlken ligası. Keyin ózine isengen komandalar registraciyadan ótken. Al bizler olarǵa sonday sulıw turnirdi usınıp otırmız. Ey, albıratpań, ey. Gena, Ken, kambek, davay. Ya, bizler ketiwimiz kerek. Qarasatpız, qarasatpız, jigitlerge. Ózimizdiki ǵoy, shette hesh kim joq. Hesh kimge baǵınıshlı emespiz. Barlıǵı ózimizdiń balalarǵa, bizlerge shou kórsetsin, sulıw oyınların kórsetsin. Basqa hesh zat kerek emes bizge. Al turnir, ya, jigitler, qurdan qurıp otırajaq turnir. Turnir, summalıq utıs, jigitler, yaǵnıy 1 million som, вообще. ID jasırıw bar edi. Jigitler, men sizler menen oynap atırǵan joqpan ǵoy. Bul turnir ǵoy. Ne isteysizler? Házir turnir kóriń balalardan. Sizlerge eń sulıw oyınlardı usınıw ushın barlıǵı jıynalıp otırıptı. Tak. Qaraqalpaqstan úlken ligası. Qarekeń balaları menen. Bul úshinshi sezon. Ekinshi kún. Besinshi oyın. ID qayerden kóremiz? ID, jigitler, bul turnir, bul turnir, bul turnir, bul turnir. Biziń moderatorlar, jigitler, túsindirip, ne bolıp atırǵanın túsindirip otırıńlar. Tak. Kim qay jaqqa túsedi, barlıǵın usınıp otıramız. 13:37, hár taymǵıday. Birinshi sekiriwde óziniń poziciyasın tawıp alıwǵa háreket etip otırıptı. 5:37. Jarshı boldı, iyelep aldı. Taǵı da Zver, Kings Power, Mersi, Fire, Turan Boys, Qońırat Esport, MJ, Everest, Aveno, Ceza, Vinsmak, Qońırat Sila, короче. Qońırat Esport tek pa? Tek Qońırat Esporttıń qollasları bar búgin. Hárdayımǵıday Qońırat Esporttıń qollasları júdá kóp bizde. O, eń aqırın qarań, jigitler. Kim qay jerde ne bolıp atırıptı? Endi tur, endi boladı. Al. Tolıqlay alıp ber. Fire menen ZV. Muxa уже minus. Fire, Muxa bul Fire Blood Rangerstıń kapitanı. Happy saldı. Baxa banda. Tak, taǵı da. Baxa baradı ma? O, barajaq Baxa. Молодец, красавчик. Házir usınamız. Happys. Красавчик. Happys. Jaqsı. Saǵan qarsılas kiyatırıptı. Baxa, Fire Blood Rangers. Yaǵnıy bunda mına oyınshı jańa ǵana Zıbar, ol bir kill alǵan oyınshısı Zberdiń. 18 komanda, 68 oyınshı. Komandalar saqlanıp qalıp atırıptı. Degen menen tórt igrok minutta уже. Yaq, anıǵıraq aytsaq. Eba, Fobiar az ba saǵan? Nege? Fobiar. Nege Fobiar именно? Keshe de. Keshe tayarlanbadıńlar ma, jigitler? Keshe de minus Fobiardan. Ya, shok уже. Banda menen Baxada úmittiń barlıǵı. Kóremiz, baxtı ashılıp keter. Jeti kúnnen bir kún ashılmaǵan jigitler. Fobiar. Ótken keshe kúnimizde áwmetsizlikten baslap edi. Ázelden biz benen birge oynap kiyatırǵan komandalarımız. Fobiar. Eń tiykarǵılarınan biri Fobiar, Fire Blood Rangers. Чёткий красавчик jigitler, Happy taǵı da. Biyarǵa durıp izlep júrdi. Biraq bul qarap otırǵan poziciyası qáte dep oylaymız. Taǵı da. Kóreyik. Zver. Aha, ERK. Mına jaqta Z. The Games. The Games degen komanda. 13-37. Hám mına jaqta Mega Team hám de Qáreke komandası. MKS Fire Family. Mına jaqta Mers. Ekinshi komandası, al mına jaqta Fire Family. ERK. A, mınaw mına jaqqa túsken eken ǵoy. Qalay deymen? Tem Qarekeń, MRK. Bul ERKnıń spotı ázelden kiyatqan. Bizler spot saylamadıq, taǵı da. Jaqsı. Tem Qarekeń oyınshısı. Ubisoft, Alkash, eki kill jámi. Ne? Qarsılıqqa jaqsı, endi ekewi de bir-birine qarsı. Bere aldı. Ziko. Úmittiń bári Zikoda. Mine, sizlerge Tem Qarekeńnen jaqsı. Keshegi kúndi taǵı da esletip otırıptı. Taǵı da Tem Qarekeń de jaqsı baslap edi matchtı. ERK lobbiǵa jiberildi. Tem Qarekeń без минус, ózleri tiklep ala aladı. Taǵı júrsin, islese boladı, zollıqqa degen. Tem Qarekeńnen úmit edi. Ubisoft, Alkash, Vizme, Jackson. Altı kill. Tem Qarekeń, mine, áwmet, ele 16 komanda. Jetedi. Budan artıq áwmet bolmasa kerek. Taǵı da keyingi jerden kóremiz. Bas islemeytin jer. Bratan, turnirge qalay kiremiz? Usındaylar kóp, jigitler. Turnir 1-0-12. Turnir, bratan, bolıp atırıptı, endi kesh. Jigitler, bizler ayttıq, sonsha wáde berdik. Bizler wádemizdiń ústinen shıqpaǵan kúnimiz joq. Bárin de orınlaymız. Qáreke, jaqsı, ya? Mına poziciya. Jigitler, bizde qanshelli komandalar registraciyadan óte almay atırıptı, tuwra bizler de jaqsı ótkizemiz hár dayım da turnirdi. Bul sóz emes. Ámelde kórsetemiz. Sálem hámmege. Sálem, Vali Aqsatkar. RK sıyla. RK átteń, á? Expa. Expa birinshi orında. Jaqsı. Baslap berdi birinshi kúnde. Jaqsı. Máyek men, Qarekeń. Komandasın qoyıp beremiz házir sizlerge. Prime Turan Boys. Turan Boys ta qaytpaytın bir bóle komanda. Jaqsı, ey, kórinip turǵan joq pa? Верхняя Казахстан, bul местоположение. Reno, Zanbas, Qızekeń, Aza. Qarekeń komandası. MJ. Megekem. Házirde birinshi nok qabıllap aldı ma? Yaq. Basqa killshottan basqa komanda shıǵıp atırıptı. Yana bunda Fire Blood Rangers komandası oynap atqan. Birinshi júrisine удачи. Jaqsı nátiyje alıp bere alatın sıyaqtı. 13-17-ge qarsı júris. Áwmetli shıqsa júdá jaqsı. Sebebi 13-17 topta júrgen komandamızdıń biri. RJ, Qarekeń. Mına jaqta poziciya ózgertip atqan sıyaqlı yurtlarımız. Biz onıń ishine kirdik házir. Ne isteyjaq eki komandalarımız? I aylanıp atır, aylanıp atır ǵoy. Birinbegen-ay. Rası ǵoy. Qaraqalpaq sila! Красавчик. Dushe. Janaza. Mine ǵoy biziń Qarekeń komandanı qollap atqan balalarımız. Barshılıq ǵoy. Kim biledi, kibersport qayaqta tuwılǵan, jigitler? E, Zver! Bul úlken qáte emes pe? Mine kirip keldi. Biz kútkendik, biz bilgendik. ZV, Zver, minus. Áwin. Joq jerde kill islep alıw qalay, á? Ózleri kelip tur ǵoy. Tusha. MJ. MJ qasına keldi. Birinshi kill alıp alǵan shıǵar. Mına azada bir kill. Saqsa. Kelip jatıp alıw ne júrsem bolıp atır. Zver komandası. Неудачный. Úmitsiz júris. Pre Markl Pre. Bul komandalar fayt baslaǵan waqıtta bizler Predator menen Turan Boysqa shırıldap oylardı da kóriwimiz kerek. J. Megete. Basın quladı ma Kusha? Komandaslar kelip atqan joq, jaqın. Turıwda. Deke. Kusha. Marko. Nurlan. Comeback. Ceza kórsetip, Ceza. Kórsem, jigitler, fayt baslasın. 15 komanda, 48 oyınshı, házirde úsh komanda lobbiǵa ketti. Sizler olardı aytıp ótsem, birinshisi RK. Aybıy, zver. Mine juwap pa? Juwap kóremiz ba? Reno nok. Kill berip qoyıwı múmkin. Mına jaqtan Molotqa túsip atqan jáne de Zver komandası oyınshısı ketti. Eń aqırǵı oyınshı emes, Ula Kap ta bar eken, komanda kapitanı. Zverge jaqsı. Jaqınlasıp kelip atırıptı. Ula Kap taǵı da. Zver kimde? Qáreken. 2-ge 2 shaması bul jerde qarsılıq. Jańa ele medicina qollanıp úlgermegen Qáreken. Júdá qıyın-aq boldı. Álbette, zonada bul jerde ústemlik bar. Komandalasları kelip atırıptı. Qázekeń hám de Aza jaqsı. Tezirek kele alsa, Azada birinshi nok. Al, mine. Jaqsı. Endi tezirek keliw kerek. Qáreken. Úlgere almaytın sıyaqlı. Renonı alıp qala alsa boladı. Jigitlerimiz tezirek júgirse. Waqtında keldi biraq. Qáreken. Jaqsı. Bul komandamız házirde Azada úsh kill. Al, taǵı da. Zıǵla komandasın lobbiǵa jibergen kórdik. Qońırat Esport lobbiǵa jiberilipti. Bir kill Sezada. Al, Ze komandası lobbiǵa jiberildi. Jańa kóz aldıńızda. Yaq, Zeni alıp bere almaptı. Zver ketti. RKnı kórdik, Qońırat Esporttı kórmedik. Turan Boys Predatordan lobbiǵa ketti ma? Eba, Mersi degen komandadan tek MK Spectrum. Yaǵnıy, Mersidiń ekinshi komandası. FBRdan elege shekem jasap atqan banda. Házirde bes komanda minus bolsa, Turan Boys, Qońırat Esports, Erk Wolves, Zver, The Games degen komandalarımız, al kartamızda oyınshılarımız mına jaqta Tem Qáreken. Áwmetli oyınlar seriyasın baslap jiberdi búgingi. Bul qanday? Alkash deydi. Korean boy. Wow, Predator. Black oyınshısı. Alkash, aka. Mına jaqtan tek Korean boy degen Predators Black oyınshısı. Bir ózi qaldı. Taǵı da kartamızdan izlestiremiz. Qayda fight shólkemlestirip atırıptı. ARG, Royal Gaming Kings Power. Bizler most jaqında baramız, álbette, bul jerde kóp soqlıǵısıwlar boladı. Bul jaqta bolsa 13:37. Jaqsı, ARG. Kóremiz, jaqsı poziciya. Basımǵa shıdap bere alsa, bul áwmetli poziciya boladı. Raven, Makaka, hár dayımǵıday taktika. Bular bir jerde júrmeytin komanda. Lekin mine komanda kórsetip aladı, Kings Power. Poziciyası jayılıp júr. Kings Power menen ARG, yaǵnıy Royal Gaming. Keshegi kún jetekshileri, yaǵnıy hár qaysı komandada, yaǵnıy keshe tórt match bolsa, tórt oyında tórt komanda top oynay aldı, tórt túrli. Mına jaqta Fire Family jetip keldi ǵoy. Kóremiz be ǵoy. Ekewiniń júrisi bir sıyaqlı. Ne bar? Makaka. Kóremiz taǵı da Makakada oyın. Bauj. Úy ishindegi. Ya. Bildim eken qay jaqtan granatalar kelip atqanın. Oybay. Operatorlar traektoriyasın alıp beriw ushın bular bizler. Solay. Mine. Quwanısh. Makaka. Fire Family kóz aldıńızda. Lobbyǵa jiberildi. Fire Family boy emes, Fire Family ketti. Kings Power, Raven, Qaraqalpaq, Makaka. Ájep minus. Qaraqalpaqtan altı kill, jámi 11 kill esabı menen minimum top 10 nátiyje házirde. Sebebi top 10lıq jan saqlap otırıptı kartamızda. Ilajı barınsha alıp berip, jigitler. Márse, dem bar eken. Murat Esport, ras, jigitler. Kórmey qaldım. Dem bar eken, qayda? Kárem boy, jaqsı. A, mında. Márse, dem bar eken. Márse ketti. Visoft. Major hám de Marko qarsı yaqshı yolın ala aldı. Sál qorǵasa boladı edi ǵoy, biraq. Jaqsı endi bar. Marko. Eba. Marko. Miyarse birinshi, yaǵnıy MKS degen komanda jeti kill menen házirde top segizlikte. Taǵı da 13:37 lobbiga ketken sıyaqlı. Eki komanda sonıń menen qosılıp ketip qaldı ǵoy. Biz, FBR. FBR ketipti. Tak, házir. Minusqa. Taǵı da. Taǵı da Juras Kings Powerden. Fire Family boyǵa qarsı. Qıyın, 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 qıyın. Sebebi reakciyaǵa toyınıp alǵan oyınshılar, aynan jaslar Fire Family boyda. Qalayda minus alıp ketiwi múmkin. Kings Power. 11 kill menen. Ay, ózleriniń ayaǵına balta urmadı ma eken? Kings Power. Makaka, Fire Negr. Caption. Max. Lovely. Fire Negr da jaqsı jandı qara. Ay, minus. Úshke úsh, ózleri jaqsı shıǵardı, shıǵardı. Kings Power. Karayan boy. Bul jaqta qarap beriwde. Predators Blackten, ya? Karayan. Dem shashıwda. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti dem. Qaraqalpaq. Mına jeti keldi. Значит, Kings Power bolsa jıynalsa, birdeńe baslayjaq sıyaqlı. Túsine berseńizler boladı. Ózgeris kiritedi bular. Men shıqpadı ma? E, Korean boy. Emilip qalıwda, ummonnı qosıǵın aytıp. Aybay. Raven. Men barman ǵoy. Qalay kórmeymen seni dep. 13 kill menen Kings Power taǵı da áwmetli júrisi. Max. Mına jaqta Makaka. 13 kill. Predators. Yarji joqarısında. Shoxan lak. Ya, sorsam bir edi. Pencil тоже minus. Bul úlken joǵaltılıs. Top beslik házirde. Kings Power, Royal Gaming, Predators. Qalǵan taǵı da, taǵı da, taǵı da qayda? Kratos ta nok. Mine, Paxa. Bári saǵan baylanıslı. Royal Gaming jaqsı júrislerdi ámelge asıratın eken. Al, bizge olardıń oyları sırada. Biz ushın taza komanda. Kim qay jaqta oynap kelse de bizge qızıq emes. Fire Max. Oybay, Qareken komandasına qarsı. Fire Family bar. Eń aqırǵı qalǵan oyınshı kishkene turdı. Qazeke ketti. Top 4. Qáreke. 3 kill menen Fire Family Boy. Ayboy. Fire Family Boy, 3 kill. Sizler ushın arası. Teńiz bar. Uslap qala aladı ma? Eba, ayttım ǵoy. Raven! Bul turnir, oylanıp qalıw úlken qáte. Shu Aydıla. Bizlikte Royal Gaming. Fire Family Boy. Kings Power. Royal Gaming taǵı da top 1 alajaq sıyaqlı. 7, 9 kill. Max. Azǵa. Bile, Max, Azǵa, Dake, Shaka, Kokos. Full tiri jetip kelgen Royal Gaming. Kings Power'de. Úmitliń sál bolsa uslap turǵan qaraqalpaq. Bir ózi ǵoy. Ol qıyın. Fire Family Boy. Eki oyınshısı menen oyın aqırına shekem jetip kelgen. Shaka. Shaka. Shaka da, Shaka. Как это? Shaka. Fire Family Boy tezirek háreketleniw kerek edi ǵoy, bul. Jaqsı poziciya uslanadı eken bul, Royal Gaming. Fire qaldırıp atırıptı. Fire, ullap ele. Oy, azǵa. Taǵı da. Max. Neshe kill? Eki kill. A, eki nok. Úsh nok bir emes. Shaka, bul jaǵdaydan qalay Royal Gamingti top kórmedik? Shaka epley aladı ma? Почти hár komandadan bir oyınshıdan bar. Bunı Qaraqalpaq penen Max ózlerin jaqsı jaǵdayda shıǵarıp aldı. Mine, Max kerekli killlerdi alıp aldı. Kill az edi. Úsh solo. Почти turǵıza almaydı Dakenı. Max, Shaka, Qaraqalpaq, Kings Power, Fire Family Boy. Royal Gaming, top 3. Yaqshı, eki birge bir jaǵday. Intizarlıq penen kútip tur ǵoy qaraqalpaq. Oybay. Qaysı bir top aladı dep oylaysızlar, jigitler? Kishkene ǵana úmit úlken úmitke aylanıp ketti, ya, Kings Powerdan. Eba, ásten atsa bolıp tur ǵoy. Через. Молодец, красавчик. Kings Power. Top 1. Búgingi ekinshi kún. Jámi úsh kún boladı bizde. Kings Power taǵı da óziniń birinshi ornına jaylasıp turǵan komanda edi. Bólek nátiyje menen. Ózlerin jaqsı jaǵdayda shıǵarıp aldı. Kings Power. Ne, красавчик. Так. Bizde de óz waqtında rezultatlar da сразу shıǵıp keledi. Sizlerge kórsetemiz. Bul jerde Ájel, Qaraqalpaq. Kings Power. Házirde Qaraqalpaqta 10 kill. Mine, oyın, super oyın. 17 kill. Kings Power. 17 kill. Top 1. Taǵı da Fire. Negr, Kapshan, Lobeli, Max. Fire Family Boy. 5 kill menen top 2. Taǵı da RG, Dake, Nukus, Azgo, Shaka, Royal Gaming. Top 3-te. 10 kill. Sizdi hayran qaldırdı. 10 killdan top 3. Taǵı da Hurricane. Qansha qarsılıqlar boldı bul komanda. Jaqsı. Oyın dawamında ózlerine jaqsı imkaniyatlar jaratıp aldı. Hám de top 4 nátiyje. Bul da jaqsı. Ele oyınlar aldında, 7 kill menen top 4 nátiyje. Qáreke. Taǵı da bizde Predators. Shoxa, Kratos, Baxa, Pencil. Predator. Predatorstıń ózi. Yaǵnıy, taǵı da bir kill, top 5. 13:37. Frozen, Boss, Beka, Konor, 5 kill, top 6. 5 kill, top 6, Nurik, Shaytan, Karembo. Karembo biraz jaqsı edi. Bir test, yaǵnıy, pluska jaqsı erisip aldı. Predators Black. Bul da jaqsı nátiyjeli kórsetiw kerek. Isenemiz. 0 kill. Tak. Mars komandası. Birinshi komandası. Bizde 7 kill menen top 8. Jaqsı, Temxarekeń top 9, ya, eń áwmetli júris. Temxarekeńnen kórip edik. 10 kill menen top 9 kórip atırmız. Ya. Top 9. Mars. Ekinshi komandası, 0 kill. 11-de Fire Family. 0 kill, top 11. Taǵı da FBR, Fire Blood Rangers. FBR komandası. FBR, 1 kill. Top 12. Что там, ne boldı, FBR? MG, Magic Team. 1 kill, top 13. Jaqsı, Zver 2 kill, top 14. Turan Boys top 15-te. 0 kill. Taǵı da Qońırat Esport, 2 kill, top 16. TRK. Top 17-te 0 kill. Z 0 kill, top 18. Al bizde rezultatlar barlıǵı tayın. Sizler kórseńizler boladı, sizlerge usınamız. Bizlerde Kings Power házirde 17 kill menen jaqsı júris baslap kete aldı. Búgingi kún birinshi oyın, top 1, al bizde rezultatlar barlıǵı tayın. Sizlerge usınamız házir. Taǵı da qaraqalpaq Kings Powerda eń kóp kill alǵan oyınshı. Top 1-di de alıp berdi usı oyınshı. Qareken, eń jaqsı oyınshı. Qazeken. Eki oyınshı, Qareken quramında qaraqalpaq bolsa eń aqırı killdi alıp komandası ushın top 1-di usınıp qoya qoydı. Qatnasıw mutlaq. Qatnasıw 20 mıń som. Bul degeni mot shıǵar endi, jigitler. Bul ózińizdiń oylawıńızǵa baylanıslı. Jigitler, qayaqqa usınsam eken? A, ekinshide me, ekinshi match emes. Jigitler, Telegramǵa taslap qoydım ya rezultattı. Qalay mınanday turnirge slot 15? Ey, kommentariyadan jigitler keshirek oqıp atpasın. Tak, bizde keyingi oyınǵa kirip ketiwimiz kerek. Taǵı da sizlerge rezultattı kórseteyin, ya. Qarań. Strimda da kórip otırıńlar. Tak, sizlerge usınamın. Aǵaylar, aǵaylar, mında rezultat, jańaǵı oyın, barlıǵı qosıldı. Что там? Usılay kórsetip otırsam, razısızlar ma, jigitler? Mınaw házirgi oyın rezultatı. Keshegi rezultattıń ústine qosıp esaplandı. Usı barlıǵı. Jálimbetov endi kesh, qatnasıwǵa jigitler. Házirde oyınlarımız joq, oyınlarımız dawam etip atır. Jigitler, qollap, layk basıp degende otırsańızlar, júdá quwanıp qalar edik. Tak, tak, tak. Miramar kartası. Taǵı da bizde ashılıw kerek. Jigitler, kórdińler ǵoy rezultattı. Taǵı da bizde keyingi oyınǵa kete beriwimiz kerek. Ekran jawıp turaman. Чё там, jigitler? Kettik pe? Mınaw rezultat, taǵı da kórsetip óteyin. Sizlerge уже shıqqan rezultat bul. Нормально ma? Házirgi уже bizde bes match oynalǵan bolsa, ayırımları tórt match, ayırımları úsh match oynadı. Bizde solay, barlıǵı tártiplestirilgen. Olarǵa tablica bergenbiz, oynaydı, oynamaydı degendey. Al, házirgi rezultat bular. Taǵı da bizler keyingi matchqa ketiwimiz kerek. Tak, bizde komandamız jaylasıp alǵan, kórip shıǵayıq. Jigitler, hár qanday qollayman deysizler, layk bassańızlar da bizlerge úlken поддержка boladı. Elan, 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 bolıń tez. Nomad ta kire almay atırıptı. Yaǵnıy bizde 24, yaǵnıy bizde 24 komanda bolsa, altı komanda shıǵıp ketip, altı komanda oynaydı, altı komanda taǵı da shıǵıp ketip, altı komanda taǵı da oynaydı. Alma gezek bizler solardı altawdan, altawdan tórt gruppaǵa bólip qoyıppız. Yaǵnıy, каждый, hár matchta bir gruppa, yaǵnıy sol gruppa ishindegi altı komanda dem aladı. Birinshi oyında D gruppa, házirde C gruppa dem alıp atırıptı. Odan keyin B, odan keyin A. Jigitler, strim taǵı da turnir unap atqan bolsa, qollap, поддержкада otıramız, ya. Eros, Erostıń komandası kele almay atır, jetip Eros, jaqsı jaylasıp alǵan. Taǵı SPG, Gravitas, Nomad, Nomad, BSK, Beskópir, LN Leon Gaming, Erk Lolgos, taǵı da Zver, Fire Family, Magic Team, Murat Esport, Fireblood Rangers, Predators Black, Hurricane Power, Kings Power, Turan Boys, 1337, Royal Gaming. Házirgi usı oynaydı komandalarımız. Miramar kartası. Miramar kartası oynaydı. LM. Tez-tez kirip alsın, jigitler. Ózimizdiń balalarımız, soǵan qarasıp atırmız. Abdi, qalay, amansań? Densawlıqlar jaqsı ma? Strimge úmit. Ne ǵo, bizlerde úsh adam kire almaytın bolıp turıptı da, sonıń birewiniń ornına bir adam, basqa adam kirgizsem bola ma, bolmay ma? Házir qosıwǵa bola ma, bolmay ma? Bolmaydı, bolmaydı, bratan, barlıǵı tekserilip otırıptı bizde. Jigitler, bizde solay, jasırın zat joq. Sizler aldıńızda esitip, báribir taǵı da ketiwimiz kerek. Nomad kire almay atır. Ela, 21de ne istep júrgen, túsinbedim. Taǵı da. Pravite. Bizde Eros tez-tez kiriw kerek. Eros komandası kirsin. Bizlerdiń sulıw oyın kóremiz sonıń menen. Короче, Eros jaqsı. Hesh qaysı rolikte bulay qaraspaytın shıǵar. Graf, graf, graf. Sekundtan baslap, уже bizler baslap jibergen match boldı. Taǵı da aytıp esletip qoyayın. LN, LN, bizler esaplay almay qalamız. Barlıǵı sizlerdiń ornıńızǵa qarap, turǵan jerińizge qarap, tez-tez esaplanıp atırıptı. Sizlerge qarap keshigip qalıwımız niyetimiz joq. Sol ushın LN, taǵı da basqa komanda berilgen slotta turıń, boldı. Ketip qaldı-aw, basqa júrme. Maǵan jazbay, bratan, Telegram ulıwma qaramayman. Sol jerdegi chatqa ne jazbaysıń, bratan? Bayqamadım men ushın. Tak. Oń kózim, yaǵo, jigitler, oń qolım joq meniń. Taǵı da basqa kanallar ketip júrmeydi. Qoldan kelgenshe háreket etip tutınbay, ha? Stop, stop. Bárshege áwmet, xayırlı qarlas. 13:37, hár dayımǵıday. Birinshi túske áwmetli, в общем, ózlerine ne qılıp alma deymen, jigitler. Ne desem boladı? Ózlerine urǵan degende, postoyanno birinshi túsemiz dep kelisip aldım ma, jigitler. Postoyanno 13:37. Birinshi túsedi. Molodec. Kútip atqan joq. Taǵı da áwmet bárshesine. Qonaq. Fire Bombers ben Turan Boys. Eba. Nurlan. Eba. Taǵı da Bombers Fire Family. Bizde Turan Boys. Doninok, Deagle. Turan Boystan. Fire Family. Lopa ketti mine, serьёзно. 13:37. Fire Family, ekinshi match, áwmet sizlerge. Sborda Fire Family. Turan Boys hám de 13:37. Qarsılıǵına shıday almadı. Házirde minus. 13:37. Bunı kóriwimiz kerek. Shera. Nomad, LN, Leon Games, taǵı da Fire, Magic, Family Boy. Jaqsı rezultat kórsetip atır. Zgar, Murat Sport, taǵı da Predator. Bul jaqta Qareken bar. Predator, BSK, BSK bar. Mına jaqta GRF. Aslan. Aslan da, GRF. Видите. Dedi. Raven, TX Power. Okey. Bul jaqta Hover, Firebolt, Rangers, Magic Team. Pekado. Assalawma aleykum, Pekado. Mına jaqta da júris qılıwı kerek balalarımız. Jerde Fire Family minus bolǵan kórесizler. Taǵı da bizde UMG. Tobler qarsılıǵı. Bul faytta kim jeńis qıladı? Olar bizge kórsetedi sonı. MG, Magic Team. Panda, Shina, Paxa, Muxa, OBR. Bir áwmetli júris bolsın qáne, jigitler. Shelby, Wolf, Usha, Dakia. PVR baslamaytın shıǵar bul júriste. Qıyın, qıyın. Skarolda oq joq qone. Aha, perezaryadka boldı. OBR hám de Magic Team. Baslaǵan. Keyingi júris kimnen boladı? Dakia. Bassa. Turan Boys, без проблем. Júris baslap beredi jigitlerimiz. Turan Boys. Taǵı da qaytamız. Ajax. Nurlan. Doni. Fire Family de lobbiǵa jibergen komanda ǵoy. Turan Boys. Bizde Fire Family menen SKG. Ketti. Deka. Так, Nurlan. Nurlan deydi, Doni Ajax. Ashıq shashıp ketti Nurlan. Nurlanda da opıt bar, eki kill. Devial, Doni, Ajax, bul jáne Doni basshılıǵındaǵı Turan Boys komandası. 13-37 oyınshısı Beka. Bir jerde turmaytın Beka. Красавчик. Beka házir birdeńe baslaydı dep qarap turman. Biz oǵan isenim. Biz isenemiz. Так. Devial, Nurlan, Doni, Ajax. Zver menen Murat Esport, Everest Nok. Beka. Mine, Turan Boys. Devial. Konor. Frozen. Yaqshı. Frozen, yaǵnıy Beka degen oyınshısı komandalası. Bolıp qaldı. 16 komanda, 57 oyınshı. Házirde Fire Family menen SKJ lobbiǵa jiberildi. Uy. Búgingi ekinshi oyın. Nurlan, Beka. Yoq. Ziko, Yarko, Yarka. Надо Devial. Nomad, малой. Точно. Birinshi komandası da Nomadtıń. Это Frozen. Taǵı da bizde ózgerip atırıptı. Bilak aldındamız. Kópshilik. Al zona bolsa qısqarıwda. Mına jaqta FBR, Megikem ele qarsılas bolǵan joq. Xabar saqlap otırıptı. Turan Boys, 13-37, taktik júrisler, Nomad, faytqa qosıladı. Mına jaqta Hurricane, áste aqırın zonadan jaqsı poziciya iyelep, túbi niyet qılıp atır. Al, ol waqıtta Kings Power kirip kele alǵan. Makaka degen oyınshıdan ayırılǵan. Degen menen, Kings Power qansha oyınshıdan ayırılsa da, jaqsı nátiyje kórsete alatının bizge kórsetip turıptı. Kurat Esport. Sizler bilgen Cezar menen birge Insmok, Aveno, Everest. Kórip barlıǵında. Mına jaqta bolsa Maestro, ZV. Oyınshılarınan ZVR. Maestro bir ózi qalıptı. Happy degen úsh kill. Awin bir kill. Zver komandasında házirde tórt kill bar. Baha. Zver komandası тоже házir lobbiǵa jiberildi. Ne, qáwipli qala óz ornın tawıp ketemen dep oylaǵan sıyaqlı. Ol eken qáte. Deya. Jaqsı. Nurlan, úsh kill. Házirgi komandasındaǵı figura Nurlan bolıp turǵan sıyaqlı. Altı kill Turan Boysta. 13-37-de. Frozen menen Bas. 13-37 ushın usı match qanday juwmaqlanadı, kóremiz. Aldınnan aytıw qıyın, házirde eki oyınshıdan ayırılǵan. KPlardı kórsetip jiber. KPlar oyın baslasa, fayt baslasa, barlıǵında kórsetip beretuǵın jigitler. KP, MJ, olarǵa qanday? MJ, Megikem. 13 pa, 13 degen qaysısı? 13 kóp qoy, jigitler. 15 komanda, 53 oyınshı. Turan Boys. Красавчик. Oy, uslap qala aldı Doni. Ex, Frozen. Shınar jaǵday, mına jaqtan taǵı da Nomad ursa, bıt-shıt boladı sonıń. Sport, Royal Gaming, LN, Nomad, taǵı kóremiz, Frozen jaqsı. Jaqsı burılıs qıldı. Mına jaqta hesh kim joq jaqında. Degen menen Eros. Nomadtıń ekinshi komandası. Mına jaqta bolsa Qarekeń menen Kings Power. Mine oyın, endi kóresizler. Aza. Tak. Endi qulaqındır, 15 komanda házirde. Aqırında 57 boyınsha. Berdaq, bravo. Bravo, jaqsı. Taǵı da járdem bermese bolmaydı. Qazeke. Aziza. Nok qılıp alıptı. Aziza degen. A, Gref, что ли? Eba. Kim Grefti faytqa qosadı dep oylap edi. Rasul, Qaraqalpaq sila. 3, 4, 5, 6. Ne bálesi bir mınaw? Qanday summa, bratan, mınaw? Bas jetpey qaldı ǵoy. Eba. Shit. Qáreke, Gref. X Power da bar edi jaqında. Gref basım qılajaq. Aslan. Yaqshı, Azanok. Qáreke, tayın emes sıyaqlı bul faytqa. MG óziniń júrisin basladı. Salik. Nok. Aldı. Aslan, Jem, 5 kill, Gref. Úsh komanda. Proekt boyınsha. Túsinbey qaldıq, ya? 5 kill Gref. Qáreke, lobbida, eba! Jigitler, kórdińler ma? Rela, Qazeke, Aza. Lobbiǵa ketti. Fire Family тоже. ZV, lobbida, SKJ. Predators, Black lobbida. LN-nan Gammaǵa da qaldı. 13-37-den Frozen. X Power-de bir joq atlas házirshe. 13 komanda. Raven. Yaqshı, nok. Ziko. Jel. Ne isley aladı? Explorer-de bir joq atlas bar. Endi Supreme ǵana qaldı. 3-ke 4 shaması edi. Gref. Jaqsı, turǵızıp aladı. Birewin qalǵanın sezindi. Explorer bunday jaǵdayda qoldan bermeydi. Ramen. Qaraqalpaq. Granatalar. Aǵamın beretin sıyaqlı. Saprama. Komandalası Aslan da bar. Oo, qaraqalpaqlıq. Qánekey, minus qıla alsa, ya. Aslan. 4 kill. Joq, Kings Power. Toqtamay atır ǵoy. Ózimizge isenbe. Jańa qutırıp turǵan Grefti joyttıq pa? 5 kill menen lobbiǵa ketti Gref. Keshe bul waqıtta RKda tórt kill menen lobbiǵa jiberilgen eken. 5K ele oyında, RJ oyında. Taǵı da. Spalar, jaqsı. Eń spalar bir ózi. Kórsetti ǵoy. Segiz komanda jasap atırıptı. Nomad, Turan Boys, Nomad. Nomadta eki komanda sanaldı. Mına jaqta Qońırat Esports, Winsmok, Raven Unok. Winsmok, Everest. Qońırat Esportta házirde altı, jeti kill. Shashıp kete alǵan. Taǵı da júris kóremiz Qońırat Esporttıń. Endi barlıǵı zonaǵa kirip jaqsı jaylasıp aladı. Mına odan keyin oyın kórset. Jepusha. Nomad, uramız. Mika. Doniya. Eba! Nomad, Turan Boys. Oybay, Develne. Devel. Turan Boysta. Doni, Doni ǵana qaldı. Segiz kill menen. Turan Boys. Házir top segizlikti jasap atırıptı. Arada. Nomad. Oyınnan oyınǵa ashılatın komanda Nomad. Al, Kiss Power menen Qońırat Esport taǵı da júris. Kiss Powerda jeti kill. Olardıń qarsılası házirgi Qońırat Esport, Everest hám de Ceza. Barlıqtıń bári Cezaǵa qaratıldı. Jeti kill. MJ, Nomad, X-Power. Everestke qaray basım. Everest bulmaq jaǵdayında Cezaǵa desek te boladı. Nomad tómende Mega Teamge qarsı. Yaqshı. Uradı. Cezadan jaqsı oyın kóremiz. Kútemiz. Al Ceza jaqsı oyın kórsetiwge májbúr. Ájel kim? Kim nok qıldı? What? PSK? PSK keldi, jigitler. PSK komandası. Mine. Cezaǵa jaqsı isledi bul jaǵday. Komanda kapitanı ajıralǵan Kings Power endi ne istey aladı? Al mına jerde Cezadan uzatılǵan granata. Yaq, óz poziciyasın ózgertti. Raven. Cezadan uzatılǵan top berip qoymaydı. Jeti. Top jetilik. PSK oyınshıları. Da, Xoqyan. Háreket. PSK. Lopaya ketetuǵın sıyaqlı. Háreket. Shar. Jaqsı, Kings Powerdiń jaqsı rotaciya. Raven, Herons, jam, Qaraqalpaq ushın alǵa, alǵa, Herons. Top altılıq, Kings Power, Murat Esport, Magic Team, Real Gaming, taǵı da toplıqta Nomad, ekinshi komandası. Aw! Eros. Eros. Mına jaqta. Murat Esport. Tez jasap atqan jerin qarań. Красавчик. Kettik ya. Так, jasaw kerek. Jaqsı. Taǵı da bizlerge. Magic Team, Raven, Nomad. Seza. Jaqsı. Usha. Magic Team. Magic Team taǵı da. Usha, Shalvey. Eba, Cezada ahwal taǵı da jaman. Magic Team kirgizbeytin sıyaqlı. Real Gaming, Granatalar aǵımı Nomadqa qarsı, tórt komanda. Magic Teamǵa qarsı Qońırat Esport, Nomadqa qarsı Real Gaming. Cezanıń zonası sırtında. Top tórt pa ne? Medicina. Ya, jol berip qoydı. Taǵı da endi top úshlik. Nomad. Birinshi komandası. Real Gaming. Taǵı da Magic Team. Aldınǵısında punch jep edi. Real Gaming, e? Tórtke eki shaması. Endi toptı berip qoymas Real Gaming. RG. Ya, úshke úsh te. Úshke úsh eken, jigitler. Úshte teń. Magic Team topqa da shıǵadı eken. Usha. Wow. Dakia. Shaka. Shaka. Okey, Shaka Nukus. Mine granata. Oy. Ya, sál túsip ketiwi múmkin edi. Taǵı da ekinshi. Molot eken bul. MJ tárepinen satılıp atır. Tak. RG, MG. Wolf tárepten de kóremiz. Orada. Nuklas. Eń tiykarǵı figura bolıp turǵan Shelby. 3 kill házirde. Saqlanıp qalıptı. Real Gaming de 8 kill. Shelby! Kerek pe edi sol? E, taǵı da toptı berip qoydı Real Gaming. Topqa jaqsı keledi, jaqsı killlerdi aladı. Bári zattı isleydi. Top birde. Átteń, ya. Keshegi kúnde top bir bar. Biraq búgingi eki match ushın bul jaqsı nátiyje. Kusha, Dake, Wolf, Shelby, top 1. Al bizde сразу rezultattı shıǵarıp beremiz. Bizde altınshı oyın. MG komandasınan top 1. Meg eken. Meg eken. Segiz kill. Jaqsı. Jaqsı, jigitler. Meg eken. Segiz kill. Top 1. Taǵı da. Top 2-de Royal Gamingnen. Segiz kill. Top 2. Bul da тоже segiz kill. Megik jaqsı shıǵıp kete aldı bul jaǵdaydan. Молодец, jigitler. Malı, Ádilla, Mika, Pumba. Nomad oyınshıları. Birinshi komandası altı kill. Bular oynasıp kiyatır áste-aqırın. Úshinshi, tórtinshi oyındı kóremiz házir búginshe. Búginge. Murat eSports. Jańa ózin tiklep kiyatırıptı. Bularda da top 4 nátiyje. Jeti kill. Eros, Era, nol kill, top 5. Kings Power. Topta júrgen, birinshi orında júrgen komanda házirgi nátiyjesi. Jeti kill menen top 6. Taǵı da bizde Beska, Bes kópir, bir kill, top 7. Búgingi birinshi oyını. Taǵı da Turan Boys. Segiz kill. Segiz kill, top 8, Turan Boys. Ózinen jańa kill atırıptı. Barda. Taǵı da FBR, Fireblood Rangers, top 9, bir kill. FBR, Fireblood Rangers. Bir kill. 9. LM. Top 10. Nol kill. Taǵı da GRF. Jaqsı baslap edi. Basım qalıp, átteń aldı. Kúshli komanda shıqtı. Bes kill. Top 11. Erk Olga, tórt kill, top 12. Красавчик. Qáreke, Robert, nol kill, top 14. Predators Black, jańa komandası. Nol kill, top 15. Zver komandası. Tórt kill, top 16. Top 17 SKG. Nol kill. Top 17. Fire Family, úmitsizlik. Biz burada, bulardan nol kill menen eń birinshi lobbiǵa ketken komanda. Altı. Oyın juwmaǵı, taǵı da sizlerge rezultat. Top 1-de Megi Teamnan. Jaqsı sensaciya. Segiz kill menen top 1, top 2-de Royal Gaming. Taǵı da top 1-di berip qoydı. Segiz kill bularda, Nomad oyınshılarda jaqsı rezultatlar. Oyını ashılıp baratın komanda. Taǵı da kóp rezultatlar kútemiz. Top 3-likke altı kill. Taǵı da Dake eń kóp kill alǵan oyınshı. Taǵı da tórt kill alǵan oyınshılarımız bar. Nukos eń jaqsı oyınshı, Erk oyınshısı. MJ, Megi Team oyınshısı Kusha eń aqırǵı killdi kerekli top 1-de komandasına alıp berdi. Megikten eki top bar eken, jigitler. Так, sizlerge rezultatlar usınamız, jigitler, уже juwmaq shıǵıp boldı. Házir sizlerge kanalǵa baslap beremiz, basqasın baslap beremiz. Ekinshi oyın. Ekinshi klub. Taǵı da sizlerge. Al, bizler keyingi oyınǵa kete beremiz. Tayınsızlar ma rezultatqa? Kings Power ele de top saqlap qoyıp atırıptı. Jigitler, mına eki, jámi 12 oyın bolsa, 3 kúnge gezlestirilgen. Sonnan bul búgingi kúngi ekinshi oyın, jámi altınshı oyın nátiyjesi. Eki oyın da qosıldı. Jańaǵı oyın nátiyjesi de qosılıp ketti usınıń ishine. Resurs birdey degen qalıp qoyıptı. Mına házirgi nátiyje, jigitler. Так, sizlerge. Так, bizler oǵan, jigitler, уже match baslandı. Kettik. Чё там, jigitler, saǵındıq pa turnirdi? Al, bizler taǵı da oynap ketiwimiz kerek. Al, mına jerde rezultat. Bizge házir rezultat bul. Kórseńizler boladı. Altı oyın juwmaǵı. Qońırat Esport top 5 ke kóterilip aldı. 38 UTS. Birinshi orında Kings Power, 91 UTS penen. Ekinshi orında Royal Gaming baratırıptı. Úshinshi orında 50 UTS penen Magic Team. Tórtinshi orında Fire Family Boy, 41 UTS. Qońırat Esport 38 UTS penen top 5. 32 de Turan Boys, Nomad 31 UTS penen. Hámmesinde bul házir jetinshi oyın, yaǵnıy jámi 12 oyın bolsa, bul jetinshi oyın. Tak, bizler bılay. Mına jigitlerimizge ID parol berilgen, barlıǵı kirip jaylasıwda. Qońırat Esport, jigitler, dem alısta bir oyınǵa. Jojo, sen ana layk bas degenge qarashı, родной. Klanda поддержка berip atırmız saǵan. Boldı, ol ótip ketti, родной. Biz anaǵan chatqa jazdım. Oyınnıń chatına jazdım men. Strimdi artqa qaytarıp kórseń boladı. По идее, jazdım men. Balalar da kórdi ǵoy. Tak. Tam, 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 tam. Tak, báribir jaqsı bizde. Úshinshi oyın. Bizde úshinshi oyında Elan. Elan, Elan, Elan. Elan Leon Gaming. Komanda kapitanı, чё там, gáp tásir ma? 16 slotqa ket, 16. Orın-ornında. The Gamers top 12-slotta otırıw kerek. Predator sonday. Házir taǵı da. Там chat. Match joq pa? Jaqsı, чё там, Rakesh? Поддержка bar, keshigiw bar bizde. Boladı, turnir ǵoy, jigitler. 3 minut ótip ketti taǵı da. Так, bizler oyınǵa ketiwimiz kerek taǵı da. Tez, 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 tez ketiwimiz kerek. Baslandı. Bárshe-bárshesine raxmet. Tak, jigitler, ház etip dem alıńlar. Ishetin zatıńız bárin ákelseńizler. Arqayın itibarıńız oyında boladı. Главное, problemalarıńızdı taslap keliń, jigitler. Oyınnıń kókesi Hárekeńler menen boladı. Hárekeń kibersportsmenleri menen birge. Birge. Áwmet, jigitler, bársheńizge áwmet, áwmet. Assalawma áleykum, qádirli. Jaqsı. Что там? Задержка aytaman, ótip kete beraman. Как близкий bolıp úyrenip qalǵanbız ǵoy chat penen. Sizler menen jaqsı juwap qaytaraman. Chatımızǵa, biraq sizlerge anaǵa 5 minutten keyin jetip baradı sizge. Nomad Mika. Jaqsı. Jetken boyınsha. Tak, taǵı da. Kim jaqqa túsken kóremiz házir de. Bárshe-bárshege áwmet. Taǵı da oyınshı 37 erterek sekirdi. Hámmege qayırlı párwaz. Ózleri, jigitler, men bir suw iship keteyin. Tamam, tamam, brother. Bul jetinshi oyın. Bárshege áwmet. Что там, batal keldi biziń. Go, go, jigit. Full chat, qaraqalpaq sıyla. Qutıramız al sizlerdiń aldıńızda. Raydba. Házirde bizde eki emes, bir komanda lobbiǵa jibergen. Hurricane komandası taǵı da qattı qarsılıqqa júz berdi. SKG degen komandamız ayrıldıq. Al Hurricane komandasınan da ayrıldıq. Zıyan joq. Ne bar? Mına jerde Nomad, Predator, MKS. Tak, jigitler, mında otlı oyınlar taǵı da. LM, Leon Gaming. MKS Xan. MKS Mersi. Ekinshi komandası. Taǵı da. Mına jerde Shoxa, Predator oyınshısı. Baxa, Shoxa, Pencil. Pencil. Mına jaqta Nomad. Nomad oyınshıları. Pencil, Baxa, Shoxa. Sezindi ma? Bar ma eken? Biledi ma? 14 komanda qarayıq boyınsha. Modalıq oyın júris bola turıptı. Pencil, Shoxa, Baxa. Давайте oyın. Jigitlerden. Xat. Lobbiǵa jiberildi. Mersi. Birinshi komandası, al mına jaqta bolsa Pumba, Maloy, Atilla, Mika bir kill menen. Nomad, birinshi komandası. Taǵı da Predator, Nomad, Eros, BSK, LN. Boldı ǵoy, mine qarsılıq, ya. Taǵı da. Sizler izlep atqan, sizler qollap atqan Murat Esport házirde bir oyınǵa dem alısta. Endi B gruppa házir dem alısta. Al Murat Esport, Kings Power. Usı Kings Power taǵı da sonıń birinshi gruppadaǵılar, A gruppadaǵılar ushın aqırǵı oyın. Búgingi. Baxa, Pencil, Shoxa, Kratos, 5 kill. Frozen. Sorry. Luka, Aziz. Hurricane. Salon Luka. Elan. 5K. Oy, mine. Mına qarsılıq birinshi márte bolıp atqan shıǵar bul. 5K. Yaǵnıy Bes kópir hám de Leon Gaming qarsılıǵı. Bizge eki komanda da tanıs komandalar. Hám bir dárejede oyın kórsetedi. Al bizge sır. Kórip tursaq, 3-ke 3 qarsılıq. Hop, Aziz, Sadık. Sadık, Sadık. 5K, Bes kópir. Tez yadta qılatuǵın komanda eken, qızıqlı. Onda ata Sanik, Aziz. Shax, Hurricane, winner. Mine, sol qarsılıq tezirek baslasa júdá jaqsı boladı. Graf. Gravitas Team. Al endi Brown Boys pa? Taǵı da olardı kóriwimiz kerek. Kings Power, Graf. Al mına jerdi kórmesek bolmaydı. Top 1-ge de júdá múnásip háreket etip atırıptı Kings Power komandası. Toni, Neville, Ajax, Turan Boys. Qarayıq. Al bul jaǵdayda Kings Power qanday paydalana aladı? Gravity, Turan Boys, Kings Power. Úsh kúshli komanda. Jaqsı, bul jerde ashılıs bolıp atırıptı. Raven bul kishkene kamerada kórip turǵanıńız. Neville, Suprema, Arslan, Ziko. Bul Qaraqalpaqstan úlken ligası. 2024-jıldaǵı birinshi turnirimiz. Gref komandası. Aslan, Ziko, Suprema. Altı kill. Правильно. Noni. Ózi komandası ushın biraz jan kúydiredi uqsaydı Doni. Turan Boys kapitanı eki kill menen. Aldın jaqta Raven. Gref. Ya, qarsılıq. Mine, jaqsı. Mestanı kim bayqaydı? Qıyın ahwal. 2-ge 4 qarsılıq. Gref, Gravitas Team hám de Kings Power qarsılıǵı. Ziko. Jaqsı, Ziko nok. Kings Powerde. Kings Power ushın jaqsı, álbette. Aslan! Bul jerde qarsılas komanda nok bolsa da dobit etiwge uspet etpeytin shıǵar. Tórt kill menen, házirshe tórt kill esabında Kings Powerdiń búgingi kúngi aqırǵı oyını. A gruppa ushın aqırǵı oyın. Bular toqtawsız, dem alıssız úsh oyın oynadı. 13 komanda hám bular úsh oyınshı. Házirde Erangel kartası. Arko. Úsh kill. Marko, Jasik, Godzilla, Major, úsh kill, Marse. Birinshi komandası oyınshısı. Kings Power qayda barar eken? Kóremiz, taǵı da qarsılas komandalar. 10 komanda. Zona kishirewde. Bar eken, noqat. Usı jerde Predator. Royal Gaming. Raven. Ay, ha. Taǵı da mına jaqta júr. Dakia. Fire Family. Boy. Ghost Shark. Dakia. Kings Power. Royal Gaming. Family Boy. Real Gaming, Kings Power, Nomad, Predator. Qarsıda da bolıp atır da, usı waqıtta. Házirde toǵız komanda. At kelip bar eken. Power. Oy. Jeti kill, Kings Power. Taǵı da Fire Family Boy. Házirde Kings Powerge sóz qalajaq. 10 komanda. Caption knock Raven tárepinen. Eń jaqsı poziciyada turǵan Loveli. Oǵan basım bolıptı. Kings Power, oy, sharay. Makaka, Raven. O, Ritba alǵa, toqtama, atlıshı. Brother. Прям júrek kórdiń ǵoy. Makaka. Caption. Family Boy. Qıynalmadı, ya? Kings Power, jigitler, durısın aytıw kerek. Opıt. Opıt. Jas. Yaǵnıy, ya? Óz sózin aytadı báribir de. 5, 10 kill menen top segizlikke. Sanap atır, ele de kútiwge boladı. Bul jaqta bolsa LN oyınshıları. Sarik. Kuka. LN-nan bir zat kóreyik. Ubisoft. Hár dayım da killsiz shıqpaytuǵın oyınshı. Hem Qarekeń ushın. Raven. Gref oyınshıların taǵı da oyınnan shıǵarıp tasladı. Lobbiǵa jiberdi. TM Qarekeń tórt kill menen Kimsen Kings Powerge hújim baslaydı. Kóremiz. Winner. PSK. Bes kópir. Kem Qarekeń. Kings Power. Raven, aqıl qıyın. Ravenniń ájel qaldı. Makaka. PSK. PSK da Kings Power. Kem Qarekeń júris qılıp atır. Молодец. Eń aqırı qalǵan Winner. Nomad. Birinshi komandası. Azǵonıń. Onı quladı. Raven onı qulamadı, jigitler, bayqadıńlar ma? Biz Ravenni kórsetip atırmız. Onı Azgo alıp ketti. Azgo. Altı kill. Topqa keliwde Royal Gaming qatırıp atırıptı, jigitler. Bayqap otırmasańız. Topqa keliwde. Topqa qosıwda qatırıp atırıptı Royal Gaming. Ну. Kral Gaming, X-Sport, Nomad. Biraq toptı berip qoyıp atırıptı eki oyın qatarasına. Al, bul búgingi úshinshi shans bular ushın. Sebebi X-Power, Royal Gaming, taǵı da este bar. Bular ushın búgingi aqırǵı oyın. Taǵı da ekinshi matchta olar dem aladı. Biz de olarǵa gruppalıq oyında poziciyasın bergenbiz. Qanday match oynaydı, qanday match oynamaydı. Bes komanda. X-Power, Beskópir, Temqarekeń, Royal Gaming. Winner. 57 otırıptı, молодец. Nomad ta bar eken da. Ну, класс. Yazǵan. Ubisoft. Nokos! Yaq, ilip ketpedi. Alıp kete almadı Nokos. RG, Royal Gaming. Dawamlı ne islep berip atır? Kings Powerden eki ǵana oyınshı. Temqarekeń basım qılıp atırıptı Kings Powerge. Degen menen áwmetsiz júris. Ubisoft ne? Ájel. Sheshiwshi jaǵdayda Ubisoft penen birge. Ubisoft jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp aldı. Kings Powerda top 3 qılıwǵa májbúr qılǵan Temqarekeń oyınshısı. Royal Gaming. 4-ke 1 shaması, endi top oynay alatın shıǵar Royal Gaming. Top 1 Royal Gaming. Úsh oyın qatar, eki oyın qatar arasında top 1-di alıp júrgen Royal Gaming. Alıp turǵan eń jaqsı momentlerden berip qoyǵan Royal Gaming házirde top 1 menen shıǵıp atırıptı. Jaqsı. Kim kútip atır Royal Gamingten top 1-di? 10 kill menen top 1. Ózlerin jaqsı mestoǵa shıǵarıp alǵan shıǵar ol jaq, sol menen. Kóremiz endi aqırǵı oyın. Tak, taǵı da bizler. Jetinshi oyın. Sol. Yaǵnıy, rezultatlardı shıǵarıp beremiz. Royal Gaming. 10 kill jámi. Top 1. Красавчик. Al, Temqarekeń 5 kill menen top 2. Jaqsı. Kings Power ne? Ájel, Qaraqalpaq, Raven, Makaka. Altı Raven, Ájel, Ájel, hám de 15 kill, top 3. Jeterli nátiyje dep oylayman. Ózleri qalay oylaydı eken? Nomad. Birinshi komandası 4 kill menen top 4. Taǵı da 5K, Beskópir, 2 kill, top 5. Taǵı da bizde Major, Godzilla, Marko, Jasik, Mersi, MKS komandası 3 kill menen top 6. Taǵı da LN, Leon Gaming, 3 kill, top 7, LN, bar ekenbiz ǵoy. Taǵı da bizde Graf, Gravitas Team, 7 kill, jaqsı baslanıp edi. Taǵı da áwmetsizlikke ushıradı. Тоже solay bolıp edi. Gravitas, 7 kill. Top 8. Toǵızınshı orında Fire Family Boy, Kings Powerden. Ex. Predators, Shoxa, Kratos, Baxa, Pencil, Kratos basshılıǵındaǵı Predator, 5 kill, top 10. Jaqsı nátiyje. Predator. Nomad. 0 kill, top 11. Jaqsı. Turan Boys, Doni, Doni, Doni. Qalay top 12? 1 kill, Ajax, Nurlan. Kill. Taǵı da Predator. Predator Splak. Ekinshi komandası. Top 13. Taǵı da MKS. 3 kill. Top 14. MKS. Toptan kórdik, toptan 13-37. 13-37. Eń áwmetsiz, eń áwmetsiz oyın usı bolǵan shıǵar. 0 kill. Top 5. Hám de Qarekeń. Erte jawılıp ketiwge úyrenip qalmadıq pa? Qarekeń. Bapar komandası. 0 kill. Top 16. Hám de SKG. Top 17de 0 kill. Bizde Royal Gaming aqır-aqıbet top kórdik hám de bular dem aladı. Royal Gaming, yaǵnıy A gruppa bizde dem alısta. 10 kill menen top 1 kórdik Royal Gamingten. Aqır-aqıbet jetkizdi ǵoy dep atqan shıǵar bular da. Suwdan top oynay almasa, uyqı almaytınday shıǵar birinshi kechalarımız. Hám de bizde Kings Power Raven. Raven eń kóp kill oyınshı. Ubisoft eń jaqsı oyınshı, Tempa eken oyınshısı. Daki eń aqırǵı killdi alǵan komandası kerekli top 1de usınıs etti. Tak, sizlerge rezultat usınǵım kelip otırıptı. Taǵı da házirgi oyın juwmaǵı. Qalay qaraysızlar, jigitler? Házir oyın juwmaǵın shıǵarıp bersem sizlerge. Eń aqırǵı oyın. Házirgi oyın nátiyjesi. Top 19ǵa shekemgi juwmaq. Kings Power házirde top 1de turıptı. Royal Gaming 76. Top 2. Meyit te ekew boldı. Royal Gaming de ekew boldı. Kings Power de ekew boldı. Fire Family Boy da top 1 bar eken. SSD. В общем, jeti oyın. Oyın jetekshileri anıq bolǵanda, ya? Qońırat Esport top 5te edi. Top 7ge túsip ketipti. Bul oynamaǵan esabına. Dem aldı ǵoy. Tak, jigitler, bizler al keyingi oyın уже baslaw aldındamız. Kórесizler ma, jigitler, qalay rezultat? Eba. Oyın barısında, jigitler, komandalarıńızdıń slotları, yaǵnıy turatın ornıńız ózgerip turadı. Al sizler komandalarıńızdı tanıstırıp turıń. Házir tórtinshi oyınǵa ketiw aldındamız. Miramar kartası. Так, jigitler, óz-ara ketiwimiz kerek. Mına результат. Kórip boladı. Eń aqırǵı oyın kútip turıptı, jigitler. Búgingi. Erteń de taǵı da úshinshi kún oyınları bar. Чё там, чё там, чё там, jigitler? Taǵı da bizler sizler menen kórisip turǵanımızǵa quwanıshlımız. Al, mınaw jeti oyın nátiyjesi общий. Jańa jeti oyın nátiyjesi. Kings Power 111 PS penen birinshi orında baratırıptı. Bul da Royal Gaming Nerdi. 76 PS top eki, top úshte 56, 50 PS. Jaqsı, hámmede shans bar degen. Top tórtte Fire Family bar, 40 PS. Kem Qareken 39 PS, top beste baratırıptı. Nomad 39. Murat Esport 38 PS penen top jeti. 39 PS, top altı. Ne bolıp ketti? Taǵı da. Búgingi aqırǵı oyın. Tak. Bizler de jaylasamız, balalar qashan jaylasıp boldı? 1 minut qaldı, 1 minut, jigitler. Baslandı. Sport úshinshi slot jaqsı jaylasıp aldı. Taǵı da top tórtinshi slotta FBR, besinshi slotta Fire Family, altınshı slotta Magic Team MG, jetinshi slotta RK, segizinshi slotta Zver, toǵızınshı slotta Tem Hurricane. Tem Hurricane top beste. Keyin Enderman. Predators top 10 slotta. Fire Family bar, 11 slot. The Gamers 12 slot. 13 slotta Predator. Mercy, Mercy. Sultan Mercy. Bes kóp bir, 15 slot, 16 slot Elan. Nomads. 17, 18, 19 slot Graf. Assassin Gamers. 20 slot. Barlıǵı jaylasıp boldı. Al bizler ketiwimiz kerek. Maǵan kik bermey-aq qoyıń, solo oynayın. Zor, zor. Shıshpanı dedi. Ay, alǵa kirip, Holdmaker jazıp, jazıp qoya beriń, jigitler, qollap, olar da oqıydı eken, nege oqımaydı, nege oqımasqa? Jaylasıp aldı. Al bizler bul baslawındamız, jigitler. Bárshe-bárshege áwmet. Sulıw oyınlar bolıp atır, kóz tiymesin. Usınday oyınlar bola bersin, ya. Boldı, boldı, saz, bratan. Qarap, túrin tawsılǵannan keyin salıp jiberemen. Boldı, boldı. Boladı eken ǵoy, túsiniwge. Kúydirip óltirdiń ǵoy. Dáwlet, al, onday zatlar aralastıra berme. Anası dep jorańa sóylesin, yaqshı? Men saǵan должен emespen ǵoy. Qara ǵoy. Bárshe-bárshege qayırlı, jigitler. RG, Chaka, Bezbiro. O, Raqip Bilba, áwmet al. Áwmet sizlerge, bratan. RG qutırdı, á, búgin, á? Top 3, top 2, top 1. Или birewi top 4 pe edi? Top 2-ni alǵan anıq, top 1-di alǵan anıq. Úsh match bar, áwmet. Áwmetli oyın boldı, RG ushın. Powerdas kerekli testlerin aldı. Endi dem aladı A gruppa. Taǵı da. BSK ǵana sekirdi. Nomad sekirdi. Tústi. SKJ sekirdi. Magic Team da sekirdi. MG, Hercules, MKS, Predator, Fire, Predator, Gravity Team, Nomad, Team Hareket, Murat Esports. Fire, KBR. MKS, Fire, FK. Taǵı da qalǵan komandalarımız Zver, Leon Gaming, Predator. Taǵı da Zver komandası. Pagani, ya. Qaysı komandanıń qollawshıları kóp, jigitler? Давайте chatta jazıp qızdırıp otıramız. Sebebi ózimiz, siziń de ornıńız bar. Magic Team, alǵa, конкретно. Altın slot, chempion. Удача. Aqtóbeniń balları menen kiremiz, ID taslaysań ba, brat? Turnir ǵoy bul. MG top boladı házir. MG-dan top kerek qáne. MG-da eki MVP bar. Kútemiz top. MG. Taǵı da RG bar. Real Gaming. Spar. Bizde Leon Gaming menen Zver komandasında júris kórip atırmız, e. Taǵı da Z menen, The Games penen Predator. Júdá jaqın eken. Urat eSporttan top oyın kóriw kerek. Taǵı da. Jatas. Z. La Caveria, Krater, Fields. Sovyar, Urat eSport, Fire Family Boy menen Yarkol ese. Jaqsı oyın, Minas Generals degen jerde. Kútińler, jigitler. Чёткий oyınlar. Urat eSport, Everest, Ceza, Aveno, Finsmok. В общем, legenda oyınshılar jıynalıp qoyǵan. Al, taǵı da. Juwmaqtı. Búgingi oyın juwmaqların kórip alayıq birinshi. Aqırǵı oyın. Kóp zattı ózgertiwi múmkin. Fire Caption da nok. Lovely de nok. E, rasında toyınıp ketken shıǵar Erkul esta. Mukos. Taǵı da Aynazar. Oy, oy, negr. Jaqsı. Mına jaqta Xojeli. Nokos. Negr. Xojeli. Почти birge bir aldı boladı. TP. Ey, S12. Quralı. Bul jerde ahwal qıyın, jaǵında qara. Ruwxlar izbe-izligi. Kim? Z komandası. Z ma? Túsinbey qaldıq ta, jigitler. Ya, shok, в общем. MKS eken. MKS. MKS. Sal jiberdi. Solay. Negr. Negr. Fire Family Boy hám de MKS komandası. Tak, taǵı da. Dawıslar uqsas, Krakowot. Negr, jigitler, bul Qaraqalpaqstan turniri. Negr. MKS. Platform. Negr da, jaqsı oyın. Jámi úsh kill. 16 komanda, 53 oyınshı. Lobbiǵa jiberilgen komandalar. Kóremiz, OBR komandasında júris bolıp atırıptı. Házirde lobbiǵa ketken komandalar Z, Yarkolbes, Yarkolbes te. Yaǵnıy, rekord 5 bir kill. Mine, lobbiǵa ketken. Negr biraz jerdi qıyratatın sıyaqlı. Aha, eys. Solo, da? Kúmeyarsı. Negr. Eń aqırǵı oyınshılar, sheshiwshi jaǵday. Mine, solo. Jaqsı. Fire Family Boy lobbyǵa jiberildi. Top 16 nátiyje. Mına, májbúr boldı. Usınıń menen bolsa da boladı, jigitlerimiz. Fire Family. VBR. Murat Esport. Aqırı júrisin basladı. Murat Esport, Neveras, Celza, Oveno, Vinsmart. Kim? Major, Jesse, Godzilla, Marko, Mersi, MKS. MKS, против K. Murat Esport, MKS qarsılıǵı. 4-ke 4 shaması. Murat Esport nok qabıllap aldı. Ózine. Qıyın. Smok. Ex, nok. Jasik tárepinen. Aveno, Ceza, Everest. Mege. Waleykum assalam. Qanday torik priz bar ma? Priz обязательно 1 million turnir. Priz 1 million. Jasik, Major, MKS. Что там? Ceza. Everest. Nárse. Ańsatlıqsha beretin uqsamaǵan sıyaqlı. Taǵı da poziciya ózgertedi ma? Kóremiz. 15 komanda ele kartamızda. Marko. Ceza. Kóreyik. Bunday taktik júrisler qılıp kórip atırıptı. Bılay júrdi, bılay júrdi Murat Esport. Oyın ashılıp ketiw qıyın bolıp atırıptı. FBR, Nomad, taǵı da Predator. Ana, shegine jetti. Bizde oyın basladı, saqlaw qıyın Predatorda. Eba, LN janına ótip barıwda. Murat Esport. Jańa ǵana nárse nok berip úlgergen edi Murat Esport. LN, Leon Gaming. Kuka, Aziz, Sanik. Kishkene komnata kórip otqanıńız Murat Esport, kapitan Everest. Sanik, Kuka. Everest, Alfian, Syaza. Minus Mak, minus Atek. Everest aylanıwda. Kóremiz, ne isley aladı. Syaza bul jaqta, Mersi mına jaqta. Gaz. Ну, ZV, normal. Sanik bayqaǵan joq, Atek birinshi nok berip úlgerdi. Endi Syaza menen Aviano jaqsı jetip alsa kerek. Ekinshi, úshinshi noklardı bere aladı ma Everest? Bul jigitler taǵı da retinde ótip ketken. Qaraqalpaqstan Ligası, Sport. Taǵı da jalın alıwda. Qaraqalpaqstan Ligası belgili sezon 3. Yala. Neon Gamingge qarsı. Syaza nok. Kuka. Aviano. Joq, nok. Mersi komandasına qayta qosıladı ma? Qosılıp úlgeredi ma? Leon Gaming. Qáte qılıwda qorqatqan sıyaqlı Qońırat Esports. Aha, Kuka taǵı da nok, Azizdiń aqırǵı janı. Leon Gaming lobbida top 14 nátiyje qılıwǵa májbúr qıldı. Qońırat Esport oyınshıları, Everestte úsh kill. Zver hám de Predator oyınshıları da fight jetip barıwımız kerek. MKS qarap turıp kórsetip otırıptı. Taǵı zona kishireydi. Graf, tem qareken. Bir-birine júdá qolaysız qarsılas. Ótiw kerek. Bul jaqta Fire, RK, Nokon, mına jaqta Predator, Zver. Sheshinshi moment qalay boladı? Alxa. Predatorda Baxa, Kratos. Jámi tórt kill bolıp edi. Bauin. Mına jerde ahwal qıyın. Ashıq qalıp qoyǵan Predator oyınshısı hám nok. Pensilni. Hám de Zver oyınshıları jetip keldi. Pensil. Bir ózi. Ahwal qıyın. Tórtke bir shaması. Lobbi májbúrli top 12 nátiyje. Predator Esports. Ya, Zver komandası jańa ǵana jallanıp atırıptı segiz kill menen. Tolıqlay oyında. Taǵı da zona. MKS, Fire Family, MKS, MG. Oy, salawma áleykum. Mınaw matsı ne istep atır, tem qareken men. Eba. Atilla. Oy, granatalı traktorası. Bir azaptan. Haqqında aytıp berip otırıptı. Mına jaqta. Atilla, Mika, Pumba. Tem qareken, hám de Nomad. MG, Magic Team. Magic Team nok. Magic Team nok. Ol tem qareken, áwezim, jaqsı. Atilla, Mika. Bizme. MJ, dáke. Eken. Moltar qanday ushıp kelip atır be? Ну, matta qaratılmasa kerek. Jetip keldi Temxar eken oyshısı. Al, bul basqa komanda, anaw basqa komanda haqqında maǵlıwmat joq sıyaqlı. Wizard. Nomad oyınshılarınan. Wa, MJ kelipti ǵoy mına jaqta taǵı da. Temxar eken joq jerden. Nomad taǵı da. MJdan minus bolatuǵın sıyaqlı. В общем, Temxar ekenge bul áwmetsiz júris. Bul ayday kórinip turıptı. Shıǵıp kete aladı ma yaki? Jaksen bir ózi. Átteń qıyın. Temxar eken. Bul áwmetsiz júris. Esabına ózleri qurban boldı. Mına jerde Mege Nomad. Endi qarsılas boladı ma? Taǵı da. Murat Esport, Fire Family by BSK. Fire Familyden kill alıwda. Murat Esport ózleriniń testlerin qayta tikledi, qayta jaladı. Mika taǵı da. Qutırıp atqan Kurat Esport. Álbette, qutırıwın qansha adamlar kútti. Sabırsızlıq penen. Bes kill Kurat Esport. BSK komandası. Egares Tokio. Tak, mına jaqta Winner nok. Frozen bir jerden. Hurricane. Bir jerden. Nok. Killlerin qanshaǵa jetkizdi ol, Evresi tórt, Sezada eki, Aviano bir, jeti kill Kurat Esport. Taǵı da. Bılay kórsetsek ne? BSK tárepinen. Oy, ahwal qıyın, nok. Frozen. Taǵı da joqarıda Zver komandası. Jaylasıp aldı. Zver. Hám de Predatorda qarsılıq. SKG. Taǵı da. Jaqsı. Frozen de. Zver komandası. Jaqsı. Mersi komandası menen gezlesetin sıyaqlı. Al, mına jaqta MG, Nomad, FBR. Olar da bir zat kórsetedi házir. Júdá bir-birine jaqın. MG, SKG oyınshısı da bar. Уже. Pumba, Atilla, MG, MGK. SKG, SKGdan eń aqırǵı oyınshı bar. Kishkentay eken. Bul da kerekli killlerdi alıp atırıptı. Paydalanıp, artına qarawǵa waqıt joq. Zonda jaqsı, zonda, yaǵnıy SKGdan oyınshısında sonshelli jaqsı imkaniyat. O. Sebep aldında Nomad. Artqa bir oyınshıǵa qaraǵannan góre aldıǵa úsh oyınshıǵa qaraǵan jaqsı degen. Evet, SKGde jaqsı imkaniyat bar edi, demek. Biraq odan paydalana almadı. Nomad. 3-ke 3 shaması MG. Nomad, MG jaqsı orınlarda júrgen komanda. Al olardı bolsa MG oyınnan shıǵarıp jiberiwge jaqın. Wolf. Ketti. Nomad MGdi top 4 nátiyjege oǵan májbúr qıldı. Mersi, Murat Esport, Nomad. Úshlik. Nomad. E, Murat Esport ta paydalanajaq pa? Eba. Joq. Pumba. Eki solo. Nomad oyınshısı, Pumba. Pumba granata traektoriyası qalay? Yaq. Bunday sıyaqlı Everest saqlaw qıyın. Major mına jaqta MRC oyınshısı. Cezar oyınnan shıǵarıp jiberdi. Yaǵnıy top úshlikke bolıwǵa májbúr qıldı. Nomad oyınshılar top 3 nátiyje. Bul da jaqsı nátiyje. Ele aldında bir kún tolı oyınlar bar. Mına jerde bolsa Mersi. Murat Esport oyınshılarına qarsı. Oray emes. Úlken qáte. Mersi. 1-ge 3 bolsa. Everest, Aveno, Ceza. Major! Ya. Murat Esport. Aqır-aqıbet. Jámi altı oyın, ya. Bizler kórgen segiz oyın. Olar altı oyın oynadı. Barlıq komandalarımız. Murat Esporttan birinshi ret top 1. Everest segiz kill. Ceza bes. Aveno úsh. Jámi 16 kill. Top 1. Murat Esport. Mine, ázizler, sizler, sizler. Murat Esporttan top kórip tursızlar. Isenesizler ma? Al, bizler isengimiz kelip turǵan joq. Biz hayran. Eba. Qońırat Esporttan qollawshılar ushın bul úlken jańalıq boldı. Taǵı da bizde segizinshi oyın nátiyjeleri. Qońırat Esport. 5, 3, 8. Everest 8, 16 kill. Top 1, Qońırat Esport. MKS birinshi komandası. Bular da qalısqan joq, tórt kill. Top 2. Jaqsı nátiyje. Nomad. Bular da top 3, altı kill. Top 4, MJ, Mega Camp, úsh kill. Taǵı da bizde SKG, nol kill. Bes. Zver, 10 kill. Top 6. Jaqsı, Zver. Alda kerek jerinde toplarda. Taǵı da FBR top 7-de, nol kill. Top 8, 5K komandası, nol kill. Bes kópir. Bes kópir Qanlıkól ma? Qanlıkól turatın tanıslarım bar, jigitler menen. Jaqsı, ekinshi komandası. Bes kill. Top 9. Taǵı da Fire Family, nol kill. Top 10. Top 10. Dem Hurricane. Bes kill. Top 11. Bes kill, top 11. Predator, birinshi komandası. Tórt kill, top 12. Gravitas. Ya. Kill, top 13. Taǵı da LM. Kill, top 14. Match. Úsh kim oynasa? Úsh kill. Top 15. Fire Femi Boy. 16 kill, 16-orında tórt kill. Yarka. Top 17. The Games. Nol kill. Top 18. Al bizler sizlerge rezultatlardı usınıwǵa bizler tayın. Murat Esport, top 1, 18 kill. Mine. Murat Esport júdá quwanatın boladı. Murat Esport kapitanı Everas, eń kóp kill boyınsha, Maestro, zber oyınshısı, eń jaqsı oyınshı, Murat Esport kapitanı Everas eń aqırǵı killdi da komandası ushın jankúyer bolıp bere aldı. Чё там, tayınbız ba? Eki kún nátiyjesi. Tak, jigitler, sizlerge usınday bir